יום א' פרשת נח כ"ח תשרי תשפ"ג, די שיעור איז היינט נתנדב געווארן דורך ידידינו רבי יואל לעבאוויטש לרגל די בר מצוה פון זיין זון, דער אייבערשטער זאל העלפן מגדל זיין צו א ערליכע חשובע תלמיד חכם, ערליכע איד, חסידישע איד, אסאך אידישע נחת. אלה תולדות נח, נח איש צדיק, תמים היה בדורותיו. איז מיר ווייסן אז רש"י שטעלט זיך אויף דעם אז ס'איז דא צוויי זאכן וואס ס'שטייט דא, מען רעדט וועגן די תולדות פון נח, דאס הייסט קינדער, און למעשה שטייט זיין עבודת השם, זיין דרגה, ער איז געווען א איש תמים, א צדיק. רש"י רעדט וועגן דעם מושג אז עיקר תולדותיהם של צדיקים איז מעשים טובים, וואס מען טוט אויף אויף די וועלט, תורה, מצוות. ס'איז דא אבער א מורא'דיגע שטיקל וואס אפאר צדיקים האבן געזאגט דעם יסוד, זיי האבן עס ארויסגעברענגט צו אונז ווייזן ווי חז"ל זאגן עס, אז שטייט בפירוש אין חז"ל, אבער ס'דא כמה צדיקים וואס זיי ברענגען עס ארויס דא אויף דעם אנהייב פרשת נח, און ס'איז זייער יסודיש אין א מענטשנ'ס לעבן. מיר לערנען ערשט די שטיקעלע נועם מגדים, שטייט אין נועם מגדים זאגט ער אזוי, מען ווייסט אויך אז אין די פסוק שטייט צוויי מאל נח און די זוהר הקדוש שטעלט זיך אויף דעם, אלה תולדות נח נח, און די מדרשים זענען דא וועגן דעם, נח לעילא נח לתתא, דא זייער אסאך טייטשן אין דעם צוויי מאל נח. איז מען דארף דאך מען דארף עס אויך צאמשטעלן ווען מען פרעגט די שאלה פארוואס עס שטייט די תולדות פון נח צוזאמען מיט די מדריגה פון נח, צוזאמען מיט דעם אז ס'שטייט צוויי מאל נח. ער שטעלט זיך דארט אויף נאך א שאלה, אז מ'זעט אז ווען ס'שטייט די תולדות סוף פרשת בראשית, ער רעדט דא וועגן סוף פרשת נח, אבער אין סוף פרשת, ווען ס'שטייט וועגן שם, דאס איז שוין סוף פרשת נח טאקע, שטייט ולשם יולד גם הוא. זאגט ער, שטייט די קינדער פון שם, וואס איז די גם? די שם האט געהאט קינדער, ווען מען הייבט אן רעדן די קינדער זאגט מען אויך דאס, ער האט געהאט, דאס זענען די רשימה פון די קינדער. זאגט די נועם מגדים אזוי, די מדרש ברענגט אין פרשת בחוקותי, אם בחוקותי תלכו ואת מצותי תשמרו ועשיתם אותם, שטייט דארטן אין מדרש אל תקרי אותם אלא אתם. וואס איז די פשט? נישט ועשיתם אז איר האט געמאכט די מצוות, נאר ווען א מענטש איז עמל בתורה, איז יגע בתורה, וועמען האסטו דא געמאכט? זיך אליינס האסטו געבויט. אל תקרי אותם אלא אתם, א מענטש האט זיך אליינס באשאפען, ער האט זיך אליינס געבויט. מעלה אני עליכם כאילו עשיתם את עצמכם, דו האסט זיך אליינס געמאכט. זאגט די נועם מגדים אז אז מען קוקט אין חזל די מושג פון תולדות זעט מען זייער אינטערסאנטע זאך, אביסעלע עפענען, ער עפענט עס אויף אביסל און מיר דארפן עס גוט אפלערנען די מח זאל עס תופס זיין, דער אייבערשטער האט געגעבן פאר א מענטשן זייער שטארקע כוחות, א מענטש קען רעדן, די אנדערע בעלי חיים קענען נישט רעדן, א מענטש קען רעדן. די כלי עשייה פון א מענטשן זענען מחובר צו זיין מח, דאס הייסט ס'איז נישט נאר עשייה אזוי ווי א בעל חי, ער קען טרעטן, ער קען שטופן, נאר די כלי עשייה פון א מענטש, זיין הענט מיט זיינע אלע כוחות זענען מחובר צו זיין מח, און צוליב דעם קען ער האבן רעיונות ווי אזוי צו בויען א בנין, ווי אזוי צו בויען א מוסד, דאס הייסט נישט נאר די חיצוניות פון דעם מוסד, נאר די גאנצע מערכת פון אינעווייניג, מען קען איבערקערן וועלטן דא, און דער מושג ברענגט פאר א מענטש צו פארשטיין ווי וויפיל כוחות דער אייבערשטער האט אים געגעבן, פשט איז אז דער מען האט אים געגעבן א מורא'דיגע א מורא'דיגע כח דא אין די בריאה, די די מען קומט יעצט פון פרשת בראשית, און דער אייבערשטער האט באשאפן א גאנצע בריאת העולם, און דער אייבערשטער האט באשאפן דער דער מענטש זאל זיין דער מלך דא, און ווי ווי די פסוקים זאגן אז ער איז רודה, ער ער פירט די וועלט, אויב זכה אויב א מענטש איז זוכה איז די גאנצע וועלט אונטערטעניג, פשט איז ער קען באמת משנה זיין זאכן אין די וועלט, ס'גיבט א גרויסע דערהער פאר א מענטשן ווי חשוב ער איז, אז דער אייבערשטער האט אים משליט געווען איבער די די בריאה, ער דארף עס אויסנוצן, ס'איז נישט סתם איינער וואס איז געקומען דא הנאה האבן, עסן, טרינקען, נעמען געלט, נעמען כבוד, מ'האט דיר געגעבן א כח צו איבערקערן די בריאה, פשט איז מ'האט דיר מורא'דיג מחשיב געווען, ותחסרהו מעט מאלקים. בנוסף לזה אויב מ'איז זיך מתבונן, איז לכאורה די די שטערקסטע זאך וואס איז מעבר פון די אלע זאכן, איז דאס וואס א מענטש קען ברענגען תולדות אויף די וועלט, א מענטש קען באשאפן מענטשן, דער אייבערשטער האט געגעבן פאר א מענטשן דער כח אז ער קען האבן קינדער, און ס'איז פלאי פלאים. דאס איז די שטערקסטע זאך וואס איז מדמה דעם נברא צו דער בורא, אז דער נברא קען אויך זיין אזא מין מצב אז ער קען זיין א בורא, ער קען זיין שותף עם הקדוש ברוך הוא צו צו באשאפן מענטשן, איז דאס איז נאך מער ווי דיבור מיט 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 די כלי עשייה, דאס איז די שטערקסטע כח. זאגט דער נועם מגדים, נאכדעם בנוסף לזה, דאס הייסט אז מען גייט נאך ווייטער, ווייסן מיר אז כל המלמד את בן חברו תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. אז אויב א מענטש האט אויסגעלערנט פאר א צווייטע תורה, קוק איך אן, אזוי זאלסטו אנקוקן דער זאך, אז דו האסט זוכה געווען צו מוליד זיין א מענטשן. דו האסט זוכה געווען דער גרויסער ריזיגער כח אז דו קענסט באשאפן מענטשן, איז געזאגט געווארן אויך ווען איינער האט אויסגעלערנט תורה פאר יענעם. יעצט לאמיר עס גיין נאך ווייטער, ס'גייט ממש טרעפל אויף טרעפל. די גמרא זאגט אין בבא מציעא, סוף אלו מציאות, ס'איז באוואוסט, אבידת אביו אבידת רבו. א מענטש דארף צוריק געבן א אבידה, האט ער געטראפן א אבידה פון זיין טאטע, האט געטראפן עפעס וואס זיין רבי האט פארלוירן, וועמען זאל ער זיך אפגעבן ערשט? זאגט די גמרא, אבידת רבו קודמת, שאביו מביאו לחיי עולם הזה ורבו מביאו לחיי עולם הבא. איז ווער איז א גרעסערע מוליד? דער וואס האט מוליד געווען א גוף, צו דער וואס האט מוליד געווען פשט אז ער האט אויסגעלערנט יענעם תורה, ער האט באשאפן די מציאות אז יענער זאל קענען לעבן א אנדערע סארט לעבן, דער רב פאר דעם תלמיד, דאס איז א גרעסערע כח ווי סתם ברענגען א תולדה אויף די וועלט, ווייל די תולדה אויף די וועלט איז א זאך וואס ס'קומט און גייט, די מציאות אין די עולם הזה איז דור הולך ודור בא, די מציאות אין עולם הבא, עולם הבא פשט איז דאס אוועקגעשטעלט א זאך אויף נצחיות. איז דער מושג וואס א מענטש קען גיין און ער קען אויסלערנען א דבר תורה פאר יענעם, ער קען יענעם מדריך זיין אין תורה, איז אסאך א גרעסערע כח וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פאר יעדע איינציגסטע מענטש אויף די וועלט, אז ער קען מוליד זיין א עולם הבא'דיגע קינד, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. זאגט דער נועם מגדים, און איבער דעם איז דא נאך א טרעפל, מיט די אלע טרעפעלעך וואס מיר גייען, איבער דעם איז נאך איין טרעפל וואס איז שטערקער ווי די גאנצע מעשה, און דאס איז אז א איד וואס לערנט תורה מיט זיך, האט ער זיך מוליד געווען. דאס איז די שטערקסטע תולדה וואס דו קענסט ברענגען אויף די וועלט, איז דאס וואס דו באשאפסט זיך אליינס. מיט דעם וואס דו ביסט מקיים די תורה, דאס זאגט דארטן די מדרש, אם בחוקותי תלכו, און דו היטסט די מצוות, ועשיתם אותם אל תקראו אותם אלא אתם, זאגט אויף דעם די מדרש, מעלה אני עליכם כאילו עשיתם את עצמכם. ס'איז נישט סתם געזאגט עשיתם את עצמכם, עשיתם את עצמכם פשט איז אז דו האסט זיך ממש באשאפן. איז די נועם מגדים זאגט אז א מענטש דארף זיך מתבונן זיין, דאס איז לכאורה, ער ברענגט נישט, אבער לכאורה דאס איז די עומק פון רש"י, עיקר תולדותיהם של צדיקים איז מעשים טובים, דאס הייסט מען זאל עס נישט אנקוקן חיצוניות'דיג, לופטיג אזוי, אז פשט איז, יענער האט אויפגעטון אויף די וועלט, קוק וויפיל צדקה ער האט געגעבן, קוק וויפיל מענטשן ער האט געהאלפן, דאס איז אויב דו קוקסט עולם הזה'דיג האט ער איבערגעקערט א וועלט, איז הגם אז דא א מענטש קען אמאל אנקוקן רוחניות'דיג, אבער חיצוניות'דיג רוחניות'דיג, כ'וועל מסביר זיין וואס מען מיינט, אמאל א מענטש מיינט אז רש"י מיינט עיקר תולדותיהם של צדיקים איז מעשים טובים, איז וויפיל קען די אויג זען, וויפיל פארנעמט דאס א פלאץ אין עולם הזה די רוחניות'דיגע שינויים וואס יענער האט געמאכט, יענער האט געמאכט א ריזיגע רוחניות'דיגע שינוי אויף די וועלט, ער האט איבערגעקערט אז אזויפיל מענטשן האבן אנגעהויבן, כ'ווייס, מכוון זיין בברכת המזון. ריזיג. מ'איז נישט מזלזל אויף קיין סעקונדע נישט, ס'איז אמת אויך, ס'איז אויך אמת. אבער נאכמער איז, וואס האט דער מענטש געטון מיט זיך אליין? דאס איז די עיקר תפקיד פון די מענטשן, אז ער קען באשאפן אנדערע מענטשן, אבער ער קען זיך אליינס באשאפן. יעצט עיקר תולדותיהם של צדיקים איז וויפיל האבן זיי גענומען דעם מענטשן וואס דער אייבערשטער האט זיי געבעטן דו זאלסט באשאפן יענער מענטש, יענער דאס הייסט דיר אליינס, און דו האסט אים נאכאמאל באשאפן, וויפיל האסטו געטון? אלה תולדות נח, דו ווייסט וואס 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 ווער איז געווען די גרעסטע תולדה פון נח? נח. נישט שם חם ויפת. און נישט מיט דעם וואס ער האט מחזיר געווען בתשובה מענטשן, האט געהאלטן די תיבה און האט געבויט די, ער האט דאך געבויט די גאנצע וועלט, איך מיין לאמיר נישט פארגעסן, די גאנצע וועלט איז חרוב געווארן, ער איז דער וואס ער איז די איינציגסטע וואס איז איבערגעבליבן, ער האט געבויט די גאנצע וועלט. ח. שיינע זאך, ער האט געפאלגט די רבונו של עולם. אז ווילסט וויסן באמת ווער די גרעסטע תולדה זיינע, פון וועם האט ער געהאט די מערסטע נחת, פון וועלכע פון זיינע קינדער? נח. ער האט באשאפן נח. און דאס איז א זאך. און פאר יעדער מענטש אין דעם אמת'ן השקפה. ווען ווען די תורה רעדט צו א מענטשן, האט די תורה געגעבן כוחות פאר מענטשן, פששש, מען האט כלי עשייה, מען האט כלי הדיבור, און מען האט כח צו קענען מוליד זיין, און דו האסט כח צו קענען אויסלערנען תורה פאר יענעם, איז איז זיי מוחל און לערן אויס תורה פאר זיך אליינס, אדרבה, נוץ די אלע כוחות זיך צו מוליד זיין, אז עס זאל זיך עס זאל זיך איבערמאכן, דאס איז די צוויי נוח'ס, אלה תולדות נוח איז נוח. מען מיינט אסאך מאל, מ'וועט באלד זען דער חתם סופר זאגט עס אינעווייניג, אמאל אז מען טרעפט א מענטש, מען גיבט אים א עליה, און ער האט די זעלבע נאמען ווי זיין טאטנ'ס נאמען, איז אדער דאס אברהם בן אברהם, אדער דאס ליידער ער איז געבארן נאך די טאטע'ס פטירה, אפשר דא א חיים מיט צוגעלייגט אפשר, אבער די בעסטע וואס קען הייסן איז ווען ער הייסט נאך זיך אליינס, פשט אזוי ער האט זיך באשאפן, ער האט גענומען די כלים און האט געלערנט און האט זיך מתבונן געווען, ער האט זיך משנה געווען, ער איז א נייער מענטש, און דער נייער מענטש, אלה תולדות נח איז נח. איז ער זאגט אזוי געשמאק די נועם מגדים, פאר דעם שטייט סוף די פרשה, ולשם ילד גם הוא, אה, האט אויך געהאט נאך קינדער. ס'איז אזוי געשמאק, ער זאגט אזוי, נישט נאר זיך, יא גראדע האט ער געהאט ברוך השם די קינדער, אלע אנדערע, אבער דאס איז שוין, דאס איז שוין דעם גם הוא. און דאס איז די יסוד וואס די תורה וויל אונז אויסלערנען אין די ערשטע פסוק, אז א מענטש זאל אנקוקן די עיקר תולדות איז זיך, ס'איז זייער אסאך מענטשן ווערן פארבלענדעט די אויגן, זיי ווייסן וואס, איך בין געקומען אויף די וועלט, איך דריי זיך נאך א יאר, נאך א נאך א יאר, וואס וואס טו איך אויף דא? איז זיי זיי ווילן קוקן אויף געלט, ער איז אביסל העכער ווי דעם, וואס דאס הייסט עפעס, ער זאגט כאטש איך האב נחת. און אויב די אייבערשטער פירט אז ער האט נסיונות אזעלכע סארטן זאכן אין די חלק הנחת, איז ער זייער צובראכן, אבער אבער האב איך גארנישט. דאס איז נישט, מענטשן קוקן זיך אן כאילו דער בילד זיינער, דער דער שריפט זיינער, ווער ער איז, איז, קוק אויף זיינע קינדער. און ס'איז א חיצוניות'דיגע קוק. דאס איז גם. מיט אלע מאמרי חזל מיט אלע, דאס איז אבער די גם, דאס איז זייער שיין, דאס איז צוגעלייגט, די אבער נישט, דאס איז נישט די עיקר תולדה וואס א מענטש איז געקומען דא, די עיקר תולדה וואס א מענטש איז געקומען אויף די וועלט איז געווען צו מלמד זיין אז בן עצמו תורה, ווער איז דאס? ער אליינס, זאל זיך לערנען זיך אויס תורה, באשאף זיך נאכאמאל, און דאס הייסט די די יסוד הדברים וואס א מענטש איז געקומען דא אויף די וועלט, למעשה ווייסן מיר די בני יששכר. די בני יששכר ברענגט אין דרך פקודיך, די בני יששכר האט דאך געהאט א פלאן צו מאכן די טעמי המצוות עס באארבעטן, למעשה איז נאר אנגעקומען די ערשטע 56 בערך, ס'איז האט מען אבער ארויסגעגעבן דעם ספר, און דארטן ביי די ערשטע מצוה ביי פריה ורביה ברענגט דארטן די בני יששכר אז בן עזאי שטייט דאך אין די גמרא האט נישט געברענגט קיין תולדות, און די מ'האט אים געפרעגט האט בן עזאי געזאגט נפשי חשקה בתורה, די שאלה איז ווי וואס א מין פטור איז דאס? מ'איז מחויב אין פריה ורביה. איז די בני יששכר זאגט אז אוודאי א פשוט'ע מענטש טאר נישט זיך מתיר זיין, א מענטש איז מחויב, אבער בן עזאי איז געווען אויף א מדריגה הרבה הרבה מעבר פון אונזערע מושגים, און בן עזאי האט מקיים געווען פריה ורביה אין תורה. אזוי געווען פרה ורבה אין תורה, אז אז ער האט דארט מקיים געווען דעם ענין, מחבר געווען חכמה מיט בינה, אנשטאט אז ס'זאל זיין אין א עולם המעשה, דאס איז געווען אין די עולם המחשבה, אז ס'איז דא א א רעיון אין תורה, און די רעיון אין תורה האט האט ער געמאכט פון דעם אז ס'זאל זיך מתפתח זיין, ס'איז געווען א דבר מבין דבר מתוך דבר, און פון דעם איז געקומען תולדות מיט חידושים מיט חידושים, און מיט דעם האט ער מקיים געווען פריה ורביה, איז ער ער איז געווען אויף אזא דרגה אז ער האט עס געקענט אויף אזוי מקיים זיין. למעשה לויט די ווארט וואס די צדיקים ברענגען דא פון נועם מגדים און נאך, עס קומט אויס אז ס'איז דא אבער נאך א נאך א שטיקעלע, בן עזאי האט געהאט א קינד, ער האט געהייסן בן עזאי. אפשר צוליב דעם רופט מען אים בן, יא, ער האט באשאפן א בן עזאי. ס'איז נישט געווען אזא זאך פארדעם. ער האט געברענגט א עפעס א נייע מין תולדה אויף די וועלט וואס האט געהייסן בן עזאי. נאכאמאל, חזל זאגן דאך שוין דעם דעם יסוד אז ביי בן עזאי איז געווען אזא מושג. בני יששכר זאגט שוין אז ער האט מקיים געווען מיט די תורה די פריה ורביה. נאר דא גיבט עס ארויס מיט אזא אידישע אויסדרוק צו דער זאך אז ער האט ער האט ער האט ממש ער האט זיך באשאפן ער האט זיך באשאפן. יעצט דער חתם סופר זאגט די זעלבע ווערטער אין חתם סופר דא על התורה אנהייב פרשת נח, אבער ער פארברייטערט זיך ממש מיט די ווערטער אבער נאך שטערקער אפילו. חתם סופר זאגט אזוי, ווען א צדיק ווערט געבארן אנהייב זיין לעבן איז ער כרעא דאבוה, כרעא דאבוה פשט איז ברוך השם מזל טוב א זון פון יענעם. דאס איז דער ערשטער שלב פון דעם מענטשנ'ס לעבן. נאכדעם וואס ער הארעוועט אויף זיך און הייבט זיך אן אויסארבעטן, איז שוב נעשה בריה חדשה, און דעמאלט איז ער כאילו הוליד את עצמו. זאגט ער כאילו תאמר, אזוי ווי מען דארף עס ארויסברענגען אזוי,. אברם הוליד את אברהם. זאגט ער, ווייל דיין טאטע תרח האט געהאט אברם, דאס איז דאס איז געווען אזוי ווי די כלים וואס מיט דעם קען מען ארבעטן, אבער דעמאלטס האט ער געהייסן אברם, דעמאלטס איז ער געווען איין איין סארט מענטש, והוא הוליד את עצמו שנעשה אברהם. וכן זאגט דער חתם סופר, וכן יעקב הוליד ישראל. איר הערט ווערטער? שטייט דאך אין אין כמה פעמים אור החיים הקדוש איז מרחיב וועגן דעם, אז ווען יעקב אבינו איז געווען אויף די קליינע מדריגה רופט מען אים יעקב אבינו, העכערע מדריגה רופט מען אים ישראל, און ער חשבונ'ט דאס אויס אז ווען ווען יוסף איז נישט געווען איז ער געווען בעצבות, לפי דרגה הייסט די פסוקים רופן אים אן דעמאלטס יעקב, אבער ווען ער האט צוריק באקומען רוח הקודש מיט אלעס האט ער געהייסן ישראל. זאגט ער אז למעשה זאגט מען אלעמאל אין די פסוקים, קיינמאל זאגט מען נישט ישראל בן יצחק. פארוואס זאל נישט איינמאל שטיין כאטש אזוי? זאגט ער ניין, ווייל יצחק הוליד את יעקב. יצחק האט געברענגט אויף די וועלט יעקב. אפילו ווען א צדיק ברענגט א קינד אויף די וועלט, בסדר, ער האט געברענגט יעקב. אבער יעקב הוליד ישראל, דאס איז א נייע זאך. די זעלבע זאך זאגט ער אין די פסוקים, שטייט דארטן אבי מילכה ואבי יסכה, ושוב כתיב ושרי כלתו. מען רופט איר, שרה רופט מען אנהייב יסכה מיט אנדערע נעמען, סוף די פרשת נח שטייט שוין, און נאכדעם שטייט ושרי, זאגט ער, ווייל די פשט איז זייער פשוט, ווען זי איז געבוירן געווארן, האט מען געגעבן א נאמען יסכה, הכל שוכין ביפיה, רשי ברענגט, ושוב כשנישאת לאברהם נעשית בריה חדשה, ס'איז געווארן א נייע זאך, זי האט באקומען נייע נעמען. ער זאגט אז די טייטש די הייליגע חתם סופר, שרי היתה כלתו של תרח, לא בת בנו כי אם כלתו, על ידי שנעשית כלתו שנישאת לאברהם נקרא שרי. דאס הייסט די איינציגסטע מאל איך רוף עס שרי ביחס צו תרח איז דורך דעם וואס זי האט חתונה צו אברהם אבינו. מצד די תולדות האט זי נישט באקומען דעם נאמען, מצד די תולדות האט זי אנדערע נאמען, מצד איר דרגה וואס האט איר צוגעברענגט אז זי זאל הייסן שרה מיט לשון שררות א לשון פון קענען פירן, דאס איז דאס איז די נאמען שרה. יא, אבער ער זאגט אז וואו טרעפט מען יא אז אלה תולדות יצחק בן אברהם, זאגט ער אז אברהם הוליד את יצחק מיד בקדושתו. ער זאגט ווייל יצחק איז געווען אויף זייער הויכע מדריגה, ומלידה ומבטן ומהריון איז איז ער געווען זייער זייער אויף א הויכע דרגה, אבער למשל ביי נח גייט מען צוריק צו דעם יסוד, ער זאגט אז נח וואס עס שטייט סוף פרשת בראשית, ער איז געווען דעם נח וואס דער פסוק זאגט כי ינחמנו מעצבון ידינו, כלי מחרישה, כ'ווייס וואס דארט האט געהאט א נאמען געבויט אויף טעכנישע זאכן ווען ער איז געבוירן, האט זיך דאס נשתנה געווען דאס נשתנה געווארן, דאס איז געווען דער ערשטער נח. אבער שפעטער נשתנה אחר כך ונעשה ממנו נח אחר. אלה תולדות נח, מען געבט אין פרשת א אנדערע נח. זאגט ער נח לשמים, נח לבריות, נח למעלה, נח למטה. יא, זאגט ער, תולדותיו של נח הנולד מלמך, דאס איז געווען דער ערשטער נח. יענער נח האט מוליד געווען דעם נח שהוליד את עצמו, דעם נח לשמים ולבריות. דא צוויי לייבל דרוקס. איינער האט געהאט די צווייטע. דא שטייט א מורא'דיגע יסוד, דער יסוד שטייט אין חתם סופר, אזוי שטייט דא. א מורא'דיגע זאך. ער האט געקענט די פריערדיגע, וויאזוי, ס'איז נישט די זעלבע. ער, דו קענסט אים פון ישיבה, דו קענסט אים פון אמאל, דו קענסט אים וואס ער איז געווען, יא יא, ער איז געווען יענער. ער האט מוליד געווען דעם נייעם. ער האט געארבעט מיט זיך, ער איז אנגעקומען צו עפעס א נייעם פלאץ. ס'איז א מורא'דיגע יסוד, עפעס א פלא'דיגע זאך אין א מענטשנ'ס לעבן, וואס איז, ס'איז בכלל נישט דרש. ס'הייסט, דער חלק הדרש שבו איז נאר ווי אזוי מ'זעט עס אין די פסוקים. ס'איז דאך אזוי מדויק הדק היטב, ווי די ווי די ווי די נועם מגדים זאגט, דער חתם סופר זאגט, און מען טרעפט עס נאכאמאל און נאכאמאל אין די פסוקים. אבער די חלק היסוד שבו, וואס רש"י זאגט עיקר תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים, איז א זאך וואס איז דא א גרויסע עצת היצר אז מען זאל זיך מתעלם זיין פון דעם אמת. און און ווען א מענטש וועט זיך מתבונן זיין אין דעם אמת, וועט עס אים ברענגען לחיי עולם הבא, אויב מען וועט זיך מתבונן זיין צו דעם אמת. וואס מיינט מען צו זאגן מיט דעם? זייער פשוט. ס'איז דא אפאר דרגות ווען א מענטש וויל זיך אנקוקן אז ער איז א מוצלח. די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין די נשמה, אין דעם נפש, אז מען וויל שפירן אז מען האט עפעס אויפגעטון, אז נישט סתם ער האט זיך געדרייט, וואס האב איך געטון? איך האב זיך געדרייט, איך האב געגעסן, איך האב געשלאפן, וואס האב איך געטון דא? איז אויף איינער וואס איז א קליינע דרגה, איז ער וויל זיך טרעפן אז ער איז א מוצלח אין עולם הזה ערגעץ וואו. איינער וואס ער גייט אביסעלע העכער, ער וויל נישט ממש עולם הזה'דיג, ער וויל עס זאל זיין עפעס אויפגעטון, אפשר אפילו עס איז עולם הזה'דיג אבער עפעס מיט ס'דא א תועלת, מען זעט אז ביי גוים, הגם אז זיי מיינען זייער כבוד, אבער אויב זיי זענען אביסעלע איידעלע, ער מיינט נאך אלץ זיין כבוד, די חזל זאגן דאך אז ביי גוים זיכער מיינט ער זיין כבוד, אבער פשט איז, ער וויל אז ס'זאל בלייבן על שמו עפעס א, צו ס'איז א צדקה, צו עפעס א ארגון, צו ער האט געהאלפן פאר קראנקע, ער האט אויפגעשטעלט א קרן וואס זאל העלפן פאר צעבראכענע צעבראכענע קינדער, צו כ'ווייס. ער וויל שפירן עס איז ער האט איבערגעלאזט עפעס א א תכלית אויף די וועלט, די אלע וואס זיי ווילן אנקומען צו כבוד פון זיין עפעס א נשיא פון א מדינה, זיי ווילן איבערלאזן א חותם אויף די וועלט, ווייל ס'איז א צורך הנפש אז א מענטש זאל וועלן אנקומען אז ער אז ער האט עפעס אויפגעטון דא, א מענטש ווערט אביסעלע אביסעלע לאמיר האפן אז די שכל ווערט אביסעלע מער, איז די מענטש וויל אז ער זאל זיין א מוצלח אין אין עולם הבא'דיגע זאכן. און דא כאפט זיך אריין די יצר, אזוי ווי די יצר הרע כאפט זיך אריין אין אלע עניינים רוחניים צו פארטומלען די מענטשן. וואס הייסט מוצלח אין עולם הבא'דיגע זאכן? איז די יצר הרע לייגט אריין אין א מענטשן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, ער פארדרייט אים א קאפ אין א געוואלדיגע שקר, ווייל ער ווייסט אז אויב ער וועט אים האבן מיט דעם שקר, וועט ער אים קענען מפסיד זיין זיין עיקר עולם הבא. ער זאגט פארן מענטשן א גאנצע צייט, זאלסט וויסן ביסטו מורא'דיג מוצלח אין עולם הבא, פארוואס? ווייל א חיצוניות'דיגע זאך, פשט אזוי, אז ער וועט האבן גוטע קינדער, איז דעמאלטס דאס דאס איז דער זאך. פשט איז, וואס הייסט? ער האט ער האט געלאזט תורה אויף די וועלט, און אויף יעדע זאך איז דאך דא מאמרי חזל, יא, אז ער לאזט איבער אהין מיט אהער, ברוך השם אלע מיינע קינדער זענען אין חינוך, ברוך השם איך קען זאגן אלע מיינע קינדער, איך ווייס, ס'איז באמת א שיינע זאך, מען דארף אכטונג געבן ווי אזוי מען זאגט עס כדי מען זאל נישט מיינען אז אז מען מיינט אינגאנצן צו מזלזל זיין מיט דאס, א שיינע זאך, אבער דאס איז גם מ'האט פריער געזאגט, דאס איז אויך, דאס ווערט צוגעלייגט צו די יסוד הדברים, א מענטש אפילו ווען מען רעדט לגבי זיך אליינס, רעדט אים איין די יצר הרע א גאנצע צייט ער זאל קוקן וואס ער טוט אויף חיצוניות'דיג. פשט איז, ער האט אויפגעטון אז אז יענער קען, אז יענער, כל מיני זאכן וואס האט צו טון מיט די תולדות פון מעשים טובים וואס ער האט געטון, ער האט געגעבן צדקה, ער האט אויסגעלערנט פאר יענעם, ער האט געהאלפן יענעם, ער האט, אלע סארטן זאכן, און אין חינוך קומט עס זייער שטארק אריין, א מענטש וואס איז זייער א שטארקער מחנך, און ער האט מעמיד געווען טויזנטער תלמידים, יעצט דאס איז א רוחניות'דיגע מימרא, דער מושג. דאס איז א מימרא וואס קומט פון אידישקייט, ער האט מעמיד געווען טויזענטער תלמידים, אויב ער האט געטון א גוטע ארבעט למשל, אסאך מאל איז דא דער אייבערשטער העלפט א גוטער מחנך און האט באמת, ער האט געלאזט א חותם, מענטשן וואס האבן געלערנט ביי אים האבן באקומען אהבת תורה, מענטשן וואס האבן געלערנט ביי אים האבן באקומען יראת שמים, דאס איז דאס איז סחורה, דאס איז נישט עפעס נארישקייטן, עס איז זייער זייער אמת'ע זאכן, אבער נישט דאס איז די עיקר שליחות פון א מענטשן אויף די וועלט, און דאס איז א איידעלע זאך אבער א וויכטיגע זאך און מען מוז עס חזר'ן נאכאמאל און נאכאמאל, דער שליחות פון דעם מחנך וואס האט באקומען די כשרונות ער זאל עס קענען טון, און האט זוכה געווען צו מעמיד זיין טויזענטער תלמידים דורכאויס די יארן מיט אלעס, דאס איז אלעס געווען כלים ווי אזוי ער זאל דינען די רבונו של עולם, ווי אזוי ער זאל דינען די רבונו של עולם, ווי אזוי ער זאל זיין א מוליד את עצמו. אויב דער מענטש זאגט אזוי, אקעי, דאווענען איז נישט ממש געווען מיין סארט זאך, ווייל איך בין געווען אזוי פארנומען זיין אין צייט אלע טאג, אדער כלפי ער מיט זיין בין אדם לחברו אישית וואס קיינער האלט נישט מיט, מיט די אינעווייניג צו אין שטוב, איז דארטן איז נישט אויסגעהאלטן ווייל ער איז אזוי אפגעגעבן מיט זיינע תלמידים אז ער ווען ס'קומט צו צו עבודת עצמו ער זאל זיך מוליד זיין איז ער איז ער דארטן מיקל ווייל ער האט סיפוק אז ער טוט אויף רוחניות'דיג אויף א מורא'דיגע אופן איז ער א דורכפאל מ'דארף עס גוט דערהערן ווייל די יצר הרע יצר הרע אמאל פארשטייט אז אויב איך וועל יענעם זאגן ער זאל נישט מחנך זיין וועט עס נישט ארבעטן ווייל ער האלט שוין אויף א העכערע מדריגה, וועל איך אים נעמען זיין קאפ אז ער זאל שפירן אז ברוך השם, רוחניות'דיג איז ער מצליח, עולם הבא'דיג איז ער מצליח, אזוי ווי מ'קען אסאך מאל הערן מענטשן וואס זיי זאגן, יענעם עסקן וואס ער האט מעמיד געווען אזויפיל טויזענטע, צו ס'איז מוסדות, צו ס'איז חסד, צו ס'איז אלע אזעלכע זאכן, מ'איז מקנא זיין עולם הבא. ס'איז א איידעלע נקודה, מ'דארף קענען מפריד זיין. ס'איז אמת, דער פרט אז דער מענטש האט אויפגעטון אויף די וועלט אז אידישע קינדער האבן געקענט זיצן און לערנען און כל מיני זאכן, ער האט זכותים, ער האט אזעלכע זכותים. אבער סוף כל סוף ווען דער מענטש האט זיך אליינס נישט אויסגעארבעט, איך וואלט נישט מציע געווען פאר מענטשן צו מקנא זיין זיין עולם הבא. איך וואלט נישט מציע געווען למשל. ווייל ס'איז א פשוט'ע זאך, אין עולם הבא דארף מען האבן השגה אין אין תורה, אין רבונו של עולם, אין איידלקייט, אין אזעלכע סארטן זאכן. אויב א מענטש האט זיך נישט אויסגעארבעט, ער איז געבליבן די זעלבע קינד, ליידער איז דאס מצוי. מצוי מיינט נישט חס ושלום אז אלע זענען אזוי, מצוי מיינט אז מען זאל עפענען די אויגן אז ס'איז דא אזא אסאך אזעלכע סארטן זאכן. ס'איז מורא'דיג מצוי אזעלכע זאכן. דער מענטש איז געבליבן ביי די זעכציג, ביי די זיבעציג, ער איז ממש א קליין קינד. מ'האט אים עפעס געזאגט, ער ווערט אויפגערעגט און נפגע, ממש ממש א א ס'איז געבליבן אזוי, זיין כבוד א, קרעדיט, אהין אהער, ער האט עס געטון, א צווייטער האט עס געטון, ער מאכט זיכער מען זאל לייגן זיין נאמען דארטן, כבוד, ער איז געבליבן גארנישט, ליידיג ליידיג דער מח פון קרבת אלוקים, פון מיינען דער רבונו של עולם, פון השגה, ווען מען זאגט השגה אין תורה מוז עס נישט מיינען קצות נתיבות בדווקא, ניין. אזוי האבן אונז די צדיקים אויסגעלערנט, ס'מוז נישט מיינען בדווקא אויף אזא סארט צורה, הגם אז ס'איז דאך לעכטיג לעכטיג אז מ'קען פארשטיין תורה, אבער ס'מוז מיינען אז דער מענטש האט באקומען א דערהער אין רבונו של עולם, אין די דרכי הקדוש ברוך הוא, ער וויל זיך מדבק זיין צו די רבונו של עולם'ס דרכים, נישט ער וויל זיך בויען, ער האט באקומען א דערהער אין תפילה, מען מוז קענען תפילה מיט תורה, ער קען זיך, ער קען זיצן זאגן תהילים ער מיט די רבונו של עולם, אויף א מורא'דיגע אופן, ער פארשטייט תורה, ער זיצט און ער לערנט תורה, אויף זיין דרגה, ער לערנט תורה, צו ס'איז חומש רשי, צו ער האט הנאה פון זיין נאנט מיט די רבונו של עולם, ער האט מפתח געווען, ער האט אויסגעארבעט א געוואלדיגע סיפוק, הנאה און תענוג פון קרבת אלוקים. אויב האט דער מענטש דאס נישט געטון, איז דעמאלטס אין עולם הבא האט ער נישט די כלים, ער וועט נישט פארשטיין דעם ספר, ער וועט עס האלטן די פארקערטע וועג. מען וועט אים אריינזעצן אין עולם הבא לנצח נצחים קען זיין פאר אלע די זכותים, אבער ווער, וואס זאל מען טון, ער האט נישט, ער האט נישט דער טעם. ס'איז געווען מעשות פון צדיקים. ס'איז געווען אזא מעשה אויך, איך וועל דערציילן נאר פון א, נישט אלע פרטים פון די מעשה, אבער ס'איז געווען א איד, לעצטנס האט מיר עס א איד דערציילט וואס האט מיטגעהאלטן די פרטים, ס'איז נישט אזויפיל אזוי לאנג צוריק, ס'איז געווען א איד אין תל אביב, וואס ער האט געטון א מורא'דיגע מצוה, ער האט מגדל געווען א יתומה נאך די מלחמה, און עד כדי כך האט ער מגדל האט ער האט ער זיך אוועקגעגעבן איר צו שטעלן אויף די פיס, אז ער האט ווען ס'איז געקומען איר צו חתונה מאכן האט ער פארקויפט זיין אייגענע דירה איר צו חתונה מאכן. און פון צדיקים האבן עס האבן עס מחזיק געווען אבער די מציאות איז דא די מציאות וואס איז געווען, מציאות איז געווען איז אז פון הימל איז געקומען איינער לערנען מיט אים, צדיקים האבן געזאגט אז דאס איז געווען אליהו הנביא, ס'איז דאך דא אסאך דרגות, חתם סופר רעדט שוין וועגן דעם, אליהו הנביא איז זיך מגלה אין זייער אסאך דרגות, ער איז געזעצן און ער האט אפגעלערנט מיט אים, יענער איז געווען א עם הארץ, האט גארנישט געוואוסט, ער האט געלערנט מיט אים חומש, ער האט געלערנט אים משניות, ער איז געזעצן און געלערנט מיט אים און האט אויסגעלערנט תורה, פאר א לאנגע לאנגע תקופה. איז איינער פון די הסברים צו די מעשה, איך האב עס נאר געזאגט דא בקיצור דער חלק וואס איז נוגע פאר אונז, איז דער פשט איז דער מענטש האט זוכה געווען מיט זיין מצוה צו א געוואלדיגע עולם הבא, א איד זאל קענען אזוי זיך אוועק געבן און פארקויפען א דירה צו חתונה מאכן א יתומה און מיינען דער רבונו של עולם מיט א תמימות האט ער זוכה געווען צו עולם הבא, אבער וואס אבער וואס וועט ער טון דארט? וואס גייט ער טון דארטן אויף עולם הבא? ער גייט דאך גארנישט פארשטיין, האט מען פון הימל געמוזט מאכן אז מען זאל אים אויסלערנען, ער זאל זיך אויסלערנען חומש, רשי, משניות, אויסלערנען תורה, ער זאל האבן דארטן אויבן אין הימל ווי אזוי זיך צו א עצה געבן דארטן עולם הבא. די זעלבע יסוד ווייסן מיר אויך שטייט סוף אין די ליקוטים מבית אהרן בשם רבי שלמה קארלינער ער ברענגט דארטן אז א מענטש וואס האט נישט באקומען א טעם אין א שבת אויבן אין הימל ווען ער וועט קומען ער וועט נישט האבן קיין טעם אין עולם הבא ער וועט נישט האבן מיט וואס ער וועט זיין אזוי ווי צדיקים האבן געזאגט א בעל עגלה ער וועט קומען אויבן אין הימל און ער וועט פרעגן דאס איז דאס, שטייט דארט אין בית אהרן דעם לשון אויך, דאס איז עולם הבא, אויף דעם האט מען געמאכט אזא גרויסע רעש, זיין זייער ברוגז. די איינציגסטע זאך וואס מיר קענען געבן, געבן א פערד מיט א בייטש אז ער זאל ער זאל דארטן האבן די די מושגים וואס וואס ער האט געהאט אויף די וועלט, ער זאל האבן די מושגים וואס ער האט געהאט אויף די וועלט, ווייל אויב א מענטש איז נישט מפתח די כלים וואס ס'פאדערט זיך, וואס דאס איז ווי די תורה זאגט, די תורה זאגט עס בפירוש אין פרשת עקב כמה וכמה פעמים, אז די אייבערשטער האט געוואלט אז א איד זאל צוקומען צו זיך מדבק זיין אין די רבונו של עולם אויף די וועלט, ער זאל מכיר זיין, דאס הייסט דע את ה' אלקיך, דערהער די אייבערשטער'ס דרכים, פרוביר באקומען א קשר מיט די רבונו של עולם דורך די כלים וואס דער אייבערשטער האט געגעבן דא אויף די וועלט, זאלסט שטייגען אין תפילה. זאלסט שטייגן אין תפילה, ווי אזוי דו דאווענסט, און דערהערן וואס דו האסט אין דאווענען, זאלסט שטייגן אין לערנען תורה, ווי אזוי צו לערנען תורה, תורה זאל דיר צוברענגען ווערן נענטער צום רבונו של עולם, א מענטש זאל שטייגן אין גמילות חסדים אז ער זאל עס טון מיט מער יגיעה, אז ס'רייבט אפ פון אים מער, מיט אסאך אסאך מער לשמה, אז קיינער אין די וועלט דארף נישט וויסן, גמילות חסדים וואס איז אים שווער, מען זאל שטייגן אין די זאכן מיט א תכלית אז עס זאל אפרייבן די חלק הגוף שבו, עס זאל אפרייבן דעם חלק הגשמי, די חומר פון אים, אז זיין נשמה זאל קענען אויף די וועלט מכיר זיין די רבונו של עולם, ער זאל אנהויבן מכיר זיין די רבונו של עולם, דעמאלטס רופט זיך עס אן אז א מענטש האט זיך באשאפן. מען זעט דאך אויס אפילו פון לשון בני אדם אז ווען א מענטש ארבעט אויף זיך באמת, איז צוביסלעך צוביסלעך זאגן מענטשן אז ער איז א אנדערע סארט מענטש, ער אליינס זאגט עס אויף זיך און אנדערע זאגן עס אויף אים, ער איז נישט די זעלבע סארט מענטש, ער פלעגט זיין אזוי אזא אנגעצויגענער מענטש, צו ער פלעגט זיין א, און צוביסלעך מען זעט אז ער טוט זאכן אינגאנצן אנדערש, אמאל פלעגט ער נישט טון אזעלכע סארטן זאכן, אמאל פלעגט ער נישט רעדן אויף אזא סארט אופן, אמאל פלעגט ער נישט האבן קיין סבלנות פאר אזעלכע סארטן זאכן, א גאנצע רשימה פון זאכן, און מען זעט, ער האט זיך גענומען דאווענען, ער האט זיך גענומען לערנען, ער האט זיך גענומען קומען פרי, ער בייגט זיך, ער קען קומען איבערבעטן, א מענטש ביי די פופציג יאר, הום, א נייע מושג, ער קומט איבערבעטן. איך האב זיך טועה געווען, איך וואלט נישט געדארפט אפשר רעדן אויף אזא סארט אופן, עס איז א נייע מענטש, דאס רופט זיך אן אז ער איז מוליד את עצמו, ס'איז דא א פאטענציאל, ס'איז דא א נשמה וואס וואס ווארט אז ס'זאל זיך זיך קענען ארויסגעבן, און ווען א מענטש ארבעט אויף זיך, ער ארבעט אויף זיך, ער ארבעט אויף זיינע מידות, ער ארבעט, ער ווייסט כל עוד וואס ער לעבט אויף די וועלט, דו לעבסט דא, איז נאך דא א לאנגע וועג צו גיין, ס'איז דא קיינמאל נישט וואס א מענטש קומט צו, ס'איז נישט דא א מענטש וואס געפינט זיך אויף די וועלט, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, און אויב א מענטש ארבעט נישט פאלט ער, און אויב א מענטש שטייגט נישט איז פארוואס בלייבט ער וואס ער בלייבט אין כיתה א' אפילו ער איז פופציג יאר און ער קען, לאמיר זאגן ער האט דורכגעלערנט שס, מזל טוב, שוין ער האט דורכגעלערנט שס, אבער דו שטייגסט נישט. ווען א מענטש שטייגט נישט איז פשט ער איז נישט מוליד את עצמו, איז אזא שאד, ער וואלט געקענט זיין א אסאך אסאך א א אנדערע סארט מענטש, מען דארף מען דארף זיך איבער איבערבויען, דאס איז די סיבה וואס א מענטש איז געקומען אויף די וועלט. יעצט לאמיר צוריק גיין צו אנהייב דעם שיעור. אנהייב דעם שיעור, דער אייבערשטער האט געגעבן פאר מענטשן זייער שטארקע כלים, מען לערנט פרשת בראשית, דער אייבערשטער האט געגעבן פאר מענטשן מורא'דיגע שטארקע כלים, עס דארף דאך האבן א פשט, פארוואס האסטו מיר געגעבן אזויפיל כלים? א מענטש דארף זיך פרעגן די שאלה, יעדע, עס איז דאך אזא מין פשוטע שאלה וואס די די יצר הרע מאכט אז מען זאל עס פארגעסן בתרדמת הזמן די שאלה, א מענטש וואס וואלט אריינגעקומען צו א ארבעט און ער האט זיך אנגעגעבן פאר די ארבעט, און מען האט אים געזאגט בסדר ער קען קומען, ער האט זיך געלערנט מיט אלעס, מען האט אים געזאגט בסדר מען גייט דיר אריינפירן אין דיין צימער, פון דארטן פון דארטן גייסטו ארבעטן. יעצט ער זעצט זיך אריין דארטן און ער זעט אז ס'איז דארטן דא פול קנעפלעך מיט זאכן, און און מ'זאגט אים אז ס'איז נישט די גאנצע, דאס איז נאר איינע פון דיינע צימערן, איך האב דיר געגעבן דא אז קום איך דיר אריינווייזן, פון דא גייט מען, עס עפנט זיך א טיר און פון דארטן גייט ער אריין אין נאך דריי פיר צימערן, וואס דאס דאס איז דיין משרד, דא דא זיצטו. ער ווערט זייער דערשראקן, נאכאמאל, איך האב געמיינט איך נעם א פשוטע ארבעט, איך האב א טיש, דאס און איך וועל טון מיין ארבעט דא, וואס דאס איז נאר פאר מיר, פאר מיר האסטו מיר געגעבן אזוי פיל קנעפלעך אזוי פיל זאכן, זאגט ער אים יא, איז פארשטייט ער אז זיין תפקיד גייט זיין א גרויס אחריות'דיגע תפקיד און ס'גייט פאדערן אסאך פון אים, יעדער מענטש וואס לערנט זיך ווי אזוי צו פליען, צו קענען פירן א פליגער, היינט איז שווערער מען זאל אריינגיין, הגם עס איז נאך דא, עס איז נישט אזוי. שרעקעדיג אזוי ווי מען מיינט, אבער מען קען נאך אריינגיין דארטן וואו די וואו ער זיצט דארטן דער וואס פירט די פליגער, אבער בילדער איז דאך זיכער דא, מען גייט אריין עס איז אנגעלייגט מיט קנעפלעך די גאנצע, פון די פון די דאך ביז דער ערד, צו אלע זייטן אלע זאכן, פארוואס דארף מען מאכן אזוי שרעקעדיג די זאך? ס'איז נישט שרעקעדיג, ס'איז די מציאות, דו ווילסט פליען הויך, דו ווילסט פליען ווייט, אז דו ווילסט פליען הויך, פליען ווייט, איז דא זייער אסאך כלים און אסאך פרטים, און דארף זיך לערנען, אבער אבער דאס איז די מציאות, אז דער אייבערשטער האט געגעבן פאר א מענטשן שכל, יעדער איד קען אנקומען מער שכל, מער הבנה, מען דארף מתבונן זיין, מען דארף מען דארף מתפלל זיין פאר מי שהחכמה שלו, וועט דער אייבערשטער אונז לאזן, אבער ס'איז פלאי פלאים, פלאי פלאים אז א נברא זאל דער אייבערשטער געבן אזויפיל השגה, אזויפיל הבנה, אויב אויב ער דאווענט און און ער איז זיך מייגע, דער אייבערשטער לאזט, פארוואס זאל דער אייבערשטער לאזן א מענטשן פארשטיין אזוי אזוי פיל זאכן, אין כמות די ידיעות וואס קען אריינגיין אין א מענטשן, אין איכות האט דאך זיכער איז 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 ללא גבול, ביידע זענען ללא גבול, און און טיפע הרגשים, און ס'האט דאך נישט קיין אנדערע דערהער נאר אז דער אייבערשטער פאדערט. יעצט לאמיר צוריק גיין נאכאמאל צו אנהויב פון דעם שיעור. דער אייבערשטער האט נישט געגעבן, נאכדעם האט דער אייבערשטער געגעבן א כח פאר א מענטשן אז עס זאל קענען זיין א מוליד, ער זאל קענען זיין א מוליד אין תורה, ווייל דאס איז דאך נאך א גרעסערע דרגה, ווייל עבודת רבו איז קודמת, פשט איז אזוי, ער זאל קענען נעמען די חכמה, נישט סתם, ער זאל קענען באשאפן, ער זאל קענען זיין א בורא עולמות, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר די מענטשן, נישט איך האב דיך באשאפן עס זאל זיין סתם עפעס א נברא, זאלסט קענען זיין א בורא עולמות, א בורא עולמות רוחניים. זאגן אונז די צדיקים אז די עיקר תפקיד און תכלית פון זיין א בורא עולמות רוחניים איז פאר דער מענטש אליינס. דער אייבערשטער קען באשאפן נאך מענטשן, דער אייבערשטער האט דיר באשאפן דו זאלסט זיך אויסארבעטן. יעצט דאס איז אמת אז א חלק פון די תפקיד פון א מענטשן זיך אליינס אויסארבעטן גייט מיט מיט דעם וואס ער איז א מלמד תורה, און יעדער איד דאווענט דאס ללמוד וללמד לשמור ולעשות מיינט ער אויך צו אויסלערנען פאר אנדערע, ווייל דאס העלפט א מענטשן אז ער זאל ווערן א ערליכע איד. דאס מאכט אים אז ער זאל ווערן א ערליכע איד. די תורה וואס ס'גייט אריין אין אים, ס'איז דא א מורא'דיגע מהרש"א אין מסכת כתובות ביי ר' חייא, דארט אין די גמרא זאגט כמה גדולים מעשה חייא, אויך אין בבא מציעא די די אגדתא דארטן, אז ר' חייא פלעגט צוזאמנעמען קינדער אין אזעלכע דערפלעך וואו ס'איז נישט געווען קיין תורה, און ער פלעגט זיי, ער האט איינגעפלאנצט פשתן כדי צו קענען פון דעם פאנגען דאס, און שפעטער האט ער געשריבן די תורה האט אויסגעלערנט פאר קינדער, די גמרא זאגט דארטן אז ער האט אויסגעלערנט פאר איין קינד בראשית, פאר איין קינד שמות, ויקרא, במדבר, דברים, און שפעטער האט ער געהייסן אז איין קינד זאל לערנען מיט די אנדערע קינדער דאס וואס ער האט געלערנט, קינדער, בחורים, אזוי האט ער געמאכט אז יעדער איינער זאל נעמען די חלק וואס ער לערנט, וואס ער ווייסט און ער זאל עס אויסלערנען פאר אלע אנדערע. איז פשטות מיינט מען אז די גמרא זאגט אונז א פלאן וואס רב חייא האט געטון כדי צו קענען מוסיף זיין אין די מציאות, אזוי איך האב דאך יעדער איינער געשריבן אויף א אנדערע חומש בראשית שמות ויקרא, איז עס א טעכנישע חכמת חיים'דיגע זאך, דו'סט לערנען דערוויילע דאס, ווען דו ענדיגסט, העט יענער לערנען דו'סט אים אויסלערנען וואס דו האסט שוין געלערנט. האט דער הייליגער מהרש"א בבא מציעא פ"ה זאגט אז ניין, דער רב חייא האט זיי געוואלט מעלה זיין א מדריגה, אז זייער תורה זאל זיין הייליגע תורה, אזוי ווי מען זעט דאך אז ער האט געוואלט אז ס'זאל זיין בקדושה, פארדעם האט ער אליינס איינגעפלאנצט די פשתן כדי צו קענען פאנגען די די צבי די אלע בעלי חיים אלעס ווייל עס זאל זיין בקדושה, איז א חלק פון די ארבעט פון די פון רב חייא געווען צו נעמען יעדער קינד און ער זאל זיין א א לומד און א מלמד. ווייל כידוע זאגט די מהרש"א איינער וואס ער איז א מלמד איז א העכערע דרגה אין תורה, האט ער האט ער מרגיל געווען די קינדער צו לערנען און אויסלערנען, ווייל אז א מענטש א גאנצע צייט בלייבט מצד אחד א מורא'דיגע נכנע און ער וויל נאך לערנען, ער וויל זיין נכנע צו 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 גרעסערע פאר אים, און ער איז ער איז זיך מבטל א גאנצע לעבן צו לערנען פון נאך, און אויף די זעלבע צייט וואס ער האט שיקט ער אויף ווייטער, ער האלט נישט פאר זיך גארנישט אין תורה, איז דעמאלטס. ווען מען קען, ווען מען האט ביידע זאכן, אה, איז דער תורה איז א קדושה'דיגע תורה, דער תורה ביסט ווערסטו מחובר צו די רבונו של עולם, דו ווערסט א חלק פון משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ולזקנים, אזוי אויף אזא אופן, ווען ווען דער מענטש פארשטייט דער פרט, פארשטייט ער אז אפילו אויב ער איז עוסק אין אין אויסלערנען, אפילו ער איז עוסק אין אלע אזעלכע סארטן זאכן, דאס איז אלס כלים ווי אזוי דער מענטש שטייגט. ס'איז אלס כלים ווי אזוי ער איז מוליד את עצמו. ס'האט נישט קיין גבול ווי שטארק א מענטש איז מוליד את עצמו. דאס, און לאמיר גיין מיט נאך א טרעפל אין דעם ענין. מענטשן זענען איבערגענומען, זיי ווערן מרוגש פון נומערן בכמות, ווייל מיר לעבן אויף א גשמיות'דיגע וועלט, וואס איכות זעט מען אסאך ווייניגער, און כמות קענסטו זען מיט די פליישיגע אויגן, ווערט מען זייער שטארק איבערגענומען ווען ס'איז אסאך כמות. איז א מענטש זאגט יענער האט זיבעצן קינדער, יעצט עס איז א יא לאמיר ווען מ'רעדט וועגן קינדער איז דאך דא א מצוה לערב אל תנח ידך, מ'רעדט מ'דארף אכטונג געבן ס'איז א וואס מער וואס נאך א קינד איז א מענטש איז מקיים ס'איז מצות עשה און ס'איז תורה און ס'איז אלעס, אבער איך רעד לאמיר זאגן מ'רעדט וועגן תלמידים ס'איז אלע אזעלכע סארטן זאכן, מ'ווערט איבערגענומען פון כמות. די זעלבע זאך אין בלעטער, ער האט געלערנט 2000 בלאט, 2700, געענדיגט שס, בבלי, ירושלמי, מען ווערט איבערגענומען אז כמות פארנעמט, עס איז תופס מקום אין די קאפ אלס א הצלחה, עס איז תופס מקום אין די אלס א הצלחה, מה שאין כן איכות, איז איז א מענטש פארשטייט אז ס'איז עפעס, אבער אבער ברוך השם, ברוך השם אביסל מער איכות, אין הכי נמי טאקע, ער לייגט עס צו כאילו אויך, אבער אין דעם אמת'ן וועלט איז נישט אזוי, ווייל א מענטש וואס האט זיך וואס האט זיך מוליד געווען מער אין איכות, איז דאס טויזענט מאל מער ווערט ווי דעם וואס ער האט מוליד געווען מער זאכן אין כמות. מצוות מיט זאכן, וויכטיג, אבער איכות איז נאך שטערקער. און ס'איז דא כמה ראיות לדבר וואס א מענטש זאל אויסדרייען זיין קאפ און אנקוקן די זאך אזוי. צדיקים וואס האבן זיך מזכך געווען, האבן געלאזט אזא מין אור אויף די וועלט, אטאמאטיש, אן דעם וואס זיי זאלן דאס עוסק זיין אין דעם, אז ס'איז, ס'גייט אויף די לענג און אויף די ברייט אין זמן און און ס'קערט איבער די עולמות, נעמען מ'האט יעצט געהאט די יארצייט פון די רימניצער, יא, נישט געהאט אפיציעל אז ער זאגט א שיעור, די רימניצער האט נישט געהאט, נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, יא, וואס די מעשה? אה? און נישט קיין חסידות. און נישט קיין חסידות, אבער האט מזכך געווען די וועלט. און ביי אלע צדיקים איז דער מושג אינעם איכות, דער מענטשנ'ס איכות וואס ער האט צוגעקומען, אין איכות אין דינען דעם רבונו של עולם, איז געווען א שטיקל, איך ווייס נישט, מיר קענען נישט משיג זיין צדיקים, אבער ס'איז א שטיקל חד בדרא, איך זאג נישט ווייל מיר קענען מעסטן, איך מיין נאר ארויסברענגען דעם הסבר פון דעם זאך, אז אז ס'זאל זיין א איד וואס איז אוועק סוף די נון'ס, יא, סוף תש"נ, תשנ"ט, און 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 זאל קענען. תשנ"ח אדער תשנ"ט, און זאל זיין אויף יענע דרגה אז זאל זיין אפן רוח הקודש, אפן אפענע מופתים, אפענע זאכן, זאל זיין אפן אפן אזוי, און תעניתים אלע טאג מיט אזעלכע סארטן זאכן, דער איכות וואס ער איז צוגעקומען איז געווען א איכות וואס איז געווען זייער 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 א גרויסע דרגה, ער האט מוריד געווען א מין בריה וואס האט איבערגעקערט די גאנצע וועלט, און האט איבערגעקערט בשעתו, און נאך אלץ ביז היינט. ס'איז געבליבן א אור, און ס'איז געבליבן אידן וואס זענען נאך אלץ מהרהר בתשובה צוליב דעם צדיק, און אידן וואס ווערן געהאלפן, ווען א איד ווערט געהאלפן איז נישט קיין שפיל, ווען א איד ווערט געהאלפן, דאס הייסט אז ס'איז נאך דא אזא, ס'איז נאך געבליבן שיריים אויף די וועלט, אזא קדושה אז מ'קען זיך נאך אנכאפן אין דעם קלאנקע, מ'קען נאך, און נאך אלץ ממשיך זיין א שפע רוחני, ס'איז ממשיך, ס'גייט ווייטער, תולדותיהם של צדיקים, הגם אז ער איז שוין נישט דא. עס הייסט אפילו פליישיגע אויגן קען מען לפעמים זען ווי אזוי א מענטש וואס האט מוריד געווען את עצמו, האט האט געהאט אסאך גרעסערע תולדות, אסאך אסאך מער תולדות, איבער די גאנצע, אבער עס איז מעבר פון וואס אונזער פליישיגע אויגן קענען זען, ווייל ער האט מוריד געווען אין די עולמות העליונים, ער האט מוריד געווען און געמאכט א מין מציאות, דאס איז די עיקר תולדותיהם של צדיקים, אלע אנדערע זאכן איז גם. גם, און אלע אנדערע זאכן זענען כלים, דאס יא, ס'איז כלים, א מענטש איז מקיים א מצוה, ער האט עס די כח צו מוליד זיין את עצמו, יעדע מצוה וואס א מענטש איז מקיים קען ער, ער טוט מיט זיך, ער לייגט צו צו זיין נשמה, אז מ'איז מקיים די מצוה מיט מער איכות לייגט מען צו מער צו די נשמה, אבער ווען א מענטש זאל קוקן אזוי, איז אסאך זאכן וואלטן זיך געביטן, ערשטנס און די עיקר, די קוק פון א מענטשן וואו ער זאל משקיע זיין, דאס איז די עיקר, און און וואס הייסט הצלחה און וואס הייסט נישט הצלחה, אדער טאנצן און שפרינגען צו די רבונו של עולם אז ער האט זיך געקענט איינהאלטן פון א כעס, דו האסט יעצט דו האסט יעצט געהאט א קינד, מזל טוב, מזל טוב, דו ביסט אמאל נישט געווען אזוי, דו האסט זיך איינגעהאלטן פון א כעס, א מענטש האט געהאט בחירה צו ער זאל יא טון די ריכטיגע זאך צו נישט טון די ריכטיגע זאך, ווייסטו וואס, נע, יעצט גייט מען זיך ברעכן, פארטיג, איך בין שוין נישט קיין קליין קינד, איך גיי זיך ברעכן, און איך גיי עס טון, פארטיג, אפילו עס איז מיר שווער. מזל טוב, דו האסט זיך געבוירן יעצט, דו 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 בויסט יעצט א נייע מין מציאות, דו בויסט א נייע מענטש, און ס'וואלט צוגענומען אזויפיל צובראכנקייטן פון מענטשן, מענטשן קוקן זיך אן, איך האב גארנישט, קוק יענער, דער האט אהין, דער האט אהער, וואס? די אלע זאכן, דאס איז חיצוניות'דיגע זאכן אפילו אויב מ'רעדט רוחני. בוי ווען א מענטש זאל זיך ארבעטן מיט זיך און זיך ברעכן און טון בתורה ועבודה ובגמילות חסדים, אין יעדע איינע פון די זאכן זאל ער פרובירן זיך רייסן, איין טאג האט ער געטון אזוי, איז דאס ס'איז געבליבן א בנין, ס'איז געבליבן א נצחי, ס'גיט כח אז שפעטער וועסטו קענען גיין נאך ווייטער אין דעם תחום, ס'בויט מענטשן. אלה תולדות נח, נח איז א יסוד, אז די עיקר תולדה פון א מענטש איז ער זאל זיך נאכאמאל באשאפן, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן יהא שמיה רבא ומברך לעלם ולעלמי עלמא יתברך.